Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-din kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa la nabiyya ba'dahu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi al-karim salatan wa salaman daimaini mutalazimain ala mamarri dhuhuri was-suhuri wal ayyam. Amma ba'd, فيا أيها الحاضرون اتقوا الله وافعلوا الخيرات واجتنبوا السيئات. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. معاشر المسلمين رحمكم الله. Alhamdulillah, hari ini kita ditakdirkan untuk bisa bersama-sama hadir di Masjid Al-Hidayah Kaligandu Klero ini dalam rangka menunaikan kewajiban sholat Jum'ah berjamaah. Maka izinkan pada kesempatan ini khotib untuk berpesan kepada diri khatib pribadi dan umumnya bagi hadirin semuanya. Marilah kita senantiasa bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benarnya takwa, yakni menaati perintah-perintahnya dan menjauhi larangan-larangannya. Sidang Jum'ah rahimakumullah. Hari ini kita juga masih dalam suasana bulan Rabiul Awal yang kita kenal dengan bulan Maulud, di mana sebagian besar dari kita ikut bergembira menyambut hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mayoritas umat Islam meyakini bahwa mengenang momentum hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sangat penting. Tidak lain agar kita mampu menjadikan beliau sebagai satu-satunya sosok pegangan, model perilaku dan suri tauladan dalam semua aspek kehidupan kita. Mengenang kelahiran Nabi Muhammad SAW juga agar kita bisa mempraktekkan keteladanan beliau dalam menjalani hidup. Mudah-mudahan dengan ikhtiar itu kita bisa sukses dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Sebab sesungguhnya semua tauladan itu bisa kita dapatkan pada diri Rasulullah SAW, sebagaimana jaminan dari Allah SWT dalam firman-Nya di surat Al-Ahzab ayat 21. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Laqad, sungguh, sebuah penekanan yang difirmankan oleh Allah. Sungguh telah ada fi Rasulillah,
pada diri Rasulullah SAW itu uswatun hasanah, suri tauladan yang baik. Liman kana yarjullah, bagi kalian yang mengharap rahmat dari Allah dan berharap bertemu dengan Allah, wal yaumal akhir, dan kedatangan dan yakin dengan kedatangan hari akhir, wa dzakarallaha katsiran, dan dengan berzikir kepada Allah katsiran, sebanyak-banyaknya. Al-Quran surat Al-Ahzab ayat 21. Hadirin rahimakumullah, kita tahu Nabi Muhammad SAW adalah orang yang maksum, terbebas dari dosa, dan dijamin pasti masuk surga dengan ridho dari Allah SWT. Namun dalam banyak sejarah kita bisa membaca betapa bahwa Nabi Muhammad SAW adalah orang yang paling keras mujahadahnya dalam beribadah. Mujahadah beliau dalam beribadah ternyata agar beliau menjadi hamba yang bersyukur. Beliau juga adalah pribadi yang paling mulia akhlaknya, sebagaimana digambarkan oleh Ibunda Aisyah radhiyallahu anha yang menyebutkan akhlak beliau adalah Al-Quran, sebagaimana hadis bahwa Rasulullah adalah orang yang paling mulia akhlaknya, tidak pernah berlaku keji, tidak mengucapkan kata-kata kotor, tidak berbuat gaduh di pasar, tidak pernah membalas dengan kejelekan serupa. Akan tetapi beliau adalah pemaaf dan pengampun. Hadis riwayat Ahmad. Beliau juga paling baik terhadap keluarganya, terhadap istri-istrinya, terhadap anak-anaknya, dan juga akhlak terhadap para wanita. Beliau adalah teladan terbaik dalam bertetangga, bergaul, berteman, berkawan, dan bermuamalah antar sesama manusia. Maka dalam semua itu kita diperintahkan untuk menjadikan beliau sebagai teladan dan model panutan. Sebagaimana firman Allah, "Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a biiznillah." Tiadalah kami mengutus engkau Muhammad illa kecuali liyuta'a, untuk ditaati biiznillah, dengan izin Allah. Demikian Quran surat An-Nisa ayat 64. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Dan di antara keteladanan yang dicontohkan Rasulullah dalam mujahadah beribadah adalah beliau senantiasa istiqomah berjamaah, istiqomah dalam sholat berjamaah fardu di masjid. Kita bisa baca dalam sirah sejarah setelah masa hijrah, Rasulullah SAW tidak pernah lepas dari sholat berjamaah di masjid, kecuali ketika dalam safar, sedang berperang, dan saat sakit berat, bahkan hingga beliau wafat. Bahkan ketika beliau sakit menjelang akhir hayatnya dan mendengar azan dari Bilal, beliau bergegas meminta untuk diantarkan ke masjid walau harus terpaksa digendong. Maka kita baca di hadis yang lain, pada kesempatan yang lain beliau bersabda, "Walau ya'lamuna ma fihima la'atauhuma walau habwan." Seandainya umatku mengetahui keutamaan sholat berjamaah di masjid, la'atauhuma,
maka sungguh mereka akan mendatanginya walau habwan, walaupun dalam keadaan merangkak. Demikian hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Semoga momentum Maulid tahun ini menjadikan kita semakin termotivasi untuk senantiasa menaati dan menjadikan Rasulullah sebagai tauladan dan panutan utama kita, mampu menjadikan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai panutan dan suri tauladan dalam segala aspek, baik aspek individu, keluarga maupun bernegara. Dan semoga Allah meridhoi kita dan keluarga kita, meridhoi negeri ini, meridhoi umat ini, sehingga kita mampu meneladani Rasulullah dalam setiap sendi kehidupan kita. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim. Wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi lahu ma fis samawati wa ma fil ardh wa lahul hamdu fil akhirah wa huwal hakimul khabir. Asyhadu an la ilaha illallah al-khaliqul ma'bud wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah as-sariful ma'ud. Fa salawatullahi wa salamuhu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ahlat taqwa wal ma'rifah wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil mab'uts. Amma ba'du. فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين وأهلك الكفرة والمبتدعة والظالمين وأعلي كلماتك إلى يوم الدين. اللهم رب اجعل هذا بلدا إندونيسيا آمنا وارزق أهله رزقا طيبا حسنا. ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
فاذكروا الله يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. صلوا وسلموا فإن تسخير الصفوف للتمام الصلاة وشكل ركعة الصفا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.